Seperti namanya ya, Indian Black Eagle, berasal dari India dan punya bulu dominan berwarna hitam. Yang ada di hadapan sahabat Tavi hari ini usianya masih muda karena masih ada bercak coklatnya. Saat sudah tumbuh dewasa, elang yang satu ini warnanya akan menjadi lebih hitam. Di mana elang yang satu ini tidak hanya berburu